Buenos días. Hola. Sí, yo te he visto por aquí. Somos vecinos. Sí. ¿Te molesta que corra contigo? Bueno, no, está bien. ¿Cómo te llamas? Ace. ¿Y tú? Magda. Magda. Hombre, bien bonito. Tú mudaste detrás de mi casa. Ah, sí, eres tú. Sí. Oye, ¿no te molesta que después de aquí me dé un chapuzón en tu piscina, verdad? Hace calor, no tengo una. ¿En mi piscina? Sí. No lo creo conveniente. Bueno, el dueño anterior me dejaba usarla cuando quisiera. Sí, pero es mi casa y mi regla es que no se usa la piscina. Ok. Bueno, si quieres podemos salir una de estas noches. ¿Qué te parece? Mira, lo que pasa es que yo no salgo, ¿ves? Yo tengo una responsabilidad bien grande, yo cuido a mi hermano. No importa que venga. Ya esto en verdad no puede seguir. No podemos ni entrar a la casa. Nosotros no tenemos nada que ocultar aquí. ¿Sí? Nosotros. Magda, yo sé que tu hermano es un poquito sensitivo, pero... Nada, déjame hablar. Vamos a hablar con él y... Él va a entender. No, él no puede entender. Magda, tú no puedes dejar que... Con la retardación de tu hermano, tú dejes de vivir tu vida. Oye, te voy a decir una cosa y que te quede bien claro. Mientras mi hermano exista, tú y yo no existe. Magda, yo te amo. Realmente siento lo de tu hermano. Me pregunto qué lo habrá traído hasta aquí. A él lo empujaron. Bueno, tú sabes lo que dicen. Todo el mundo tiene enemigos. Ace, mi hermano era retardado. ¿Tú lo has visto? ¿A quién? Tú sabes de quién yo hablo. Hasta yo misma lo he visto. Siempre tengo este sueño recurrente donde estoy en el medio del océano. Me está persiguiendo un tiburón blanco. El tiburón se acerca. Y se acerca más y yo nado y nado, pero siempre se acerca más que yo. Y justo en el momento es que está a punto de comerme. Que puedo oler sus dientes. Ese momento. Y estoy aquí. Ven acá, ¿y desde cuándo tú sueñas con eso? Esto no es un sueño. Esto es una pesadilla. Y empezó después de que nos dejamos. ¿Sabes qué? Yo no estoy lista para esto. Es demasiado temprano. Creo que te debes ir. Yo voy a aprovechar el tiempo y voy a leer
la carta con calma.